Praise the Lord, hallelujah, ni Kristus taku bukuk song, kaito ni mung lobjak teng, kaito ni mung tebo, kujugo cengsasa engteng. Tini ang norokno kaisa kok tontonan ni mucungo, abo ngangke James, aba Jacob chapter 1 ni 19 ni simi ceng, ekujara abo no tikisa kok tun ang norokno tunan ni mucungo. Artam saka, ani kazani taku rok okok no sidi, jotono kena tani kunjuk kukuruk engtai, satanike bukuk hilik engtai doi joli thai krui tamusaka kaham ke khna thai tamno khna nanang kaitoni kokno olo solontia jakob tamsaka kunju kukuruk ke khna thai mane kaitoni kokno chung joto jorono kunju ruwei khna thai kaham kokno chung kunju ruwei khna thai te kesengke o sungsane hamena bo chung kaham ke khna thai jeno ajagani par abjagani overcome ngi phemanan bagi chung abono kaham ke khanana nango aboni bagan kristen taku bukrok muitu naragdi jekono jorawo kaitoni kok pirkhanga khunju kukruk bai khanana ni nango a kok khanama bai nini bekha o khaksangma manai nini langma slaijak mung phainai kaitoni kokno khanama ni jare abon bagi kaham ke khanana ni nango muitu damai abo alada matter but nung o khunju bai kaitoni kok khanamani aba seke fan pango aboni ni langmono slide mano aboni bagi tamo youtube tui eba tamo mothawo tamo girjawo norok ni oro kaitoni kok pirjak khangangke abono norok kaham ke khunju kawi khanadi amo bai norok hamari manai praise the lord hallelujah tekaisa tamsaka kok sathani bukuk hilik engthai slow to speak English bagi tango slow to speak. Kok sataniwa bukuk hilik engtai. Ani Kristen takuk tei bukuk rok belai danger tango. Cengkok sama kom kanya nango. Ani Kristen takuk bukuk rok cengkok sama kom klainani nango. Omo belai ken danger. Kok sama no kom kanya nango. Dawi joli thai krei. Ani Kristen takuk bukuk rok tini arono kibungma problem tango cini bororok poito klainai bororok. Kok kebang sawo kok kebang samani jari kebang ma bororok nok ketaro failia kebang ma bororok beka baika te kebang ma bororok lacimung manka te kebang ma bororok nukungbo baika te kebang ma bororok halokbo joka because kok kebang samani jari oro kok kebang bobna angsa norok buji damangka uklogo kok kebang sengsawo cengkok salai kangangangke kaham kok kom no saw kisa sesaw bisa seklai ceng hamya kok mang salayo oborok omo habili omo fonaba omo haisibli abo norokno ang sanani mucenggo kok nini bukuk ni waisa pepalawit tangkang kangke logi khnaya angai mano 2 bosoni pore aba 3 bosoni pore pana akok peplanai omo engka omo haise kok hamya sengje salayo khoroksa tai khoroksa ni bagai tawon suk je abo khnaya nganane abo khnanai tamuni bagai ngangke neng buchulino hawo kai khangangke abo salse sasale bumuk peplanai Busloino neng hawa kai kengkaba salsa muk peplanai. Sem no neng kok hanya sama bo abo engka neng buchloino hawa kai ma haise. Salsa abo tonai, salsa abo shijak nai. So ani Kristen taku bukuraban bagi tini baksa kok sanai borro bo lachi mung manka. Tai as hazak nai borro bo opoman engka. Abo ni bagi norokno ang sana mucunggo slow to speak. Kok satani kisah naragde sadi dala je bekhaw phaiti bukuk beklap greita angdi soni Kristen taku bukro kok bo tong hedi bana huijak nai kok tongo sajak nai kok tongo sajagya kok tongo sabni biskango sanai sabni biskango sajagya kok amo cheng borok munu chungai semanani nango hano joto jorawono joli khani bebang nai ongklai sari kangka bahai nai Chazakli ini joton ongklai seri gaga bahai nai nini ajoli mani darte khoroksa borok ni langma nosto ngai mano nini ajoli mani darte nini joli ning akok samani darte tai khoroksa borok ni langma nosto ngai thangmana aboni bagina doi joli thai kre joli kanga nin bukhuni kok phainai aboni bagini kaitoni kok sawa doi joli thai kre so be patient
khakolok gangdi sak soinai indi ama belai khin important 20 number tam saka jeng khana layono borok jolima bai kaitoni samung kaham angya borok munusurok jolima bai kaitoni asamung kaham rok khlai jage aba angya abo norok semna nango abo chung jotono semna nango soni krishon takuk tei bukrok tam saka baksa bosa tini ang family rok visit kai kai bini nijini bihigno srai khibika nijini busaino srai khibika kok hamia hamia sawi jolima ni darai taba ang sangka tamni bagai nangni bihigno srai kha tamni bagai nangni busaino srai kha oh brother belai kan joliwi thangka abon bagi bukuk lai sasaki thangata soni krishon takuk bukrok jolima bai nini emotional under nini control ok rei ingai tini nang samung hai mek layo aboni bagi jolima bai kaitoni samung kaham ungya aboni bagi jolima onorok huske tongna nango sing epis ni chapter 4 verse 26 or pori kitam nok jolima dal sabai sumsok ta khlaidi sal hai besini sekang se hamui paidi soni krishon takuk tei bukrok tini chungnogo wala lai khangang ke joli lai khangang ke even bihik besai se salai saltam kok salaya salai saltam ko nekem achugi mai chalai mania bible saka sal hai besini sekang se hamdi ne soni krishon takuk bukrok jolima bai abo kaitoni samung khlai jaga aro dera mungse payo nukungo walai suklai si engmani payo abon bagi huska tongdi a joli mumbai control khaidi okay 21 hake bebak tomung sitra bai bebak tomung hamiano kibidi tomung sitra tai tomung hamiano kibidi abo tamo tomung sitra tomung hamia tomung sitra la abono kuthum lai kenganke kok hamia salaimani buini bagi kok salaimani buini hamiano salaimani gossiping khalaimani oma hai tomung sitra no sangkimna nago ama hai tomung hamiano sangkimna nago o bukuk bai tini ching belai khna danger kok sao abuku bai tini kebangma borok no cheng seraika abuku bai tini kebangma borok ni bekhan subaika aboni bagai abo skrini poito khlainai borok khlai thai kri poito khlainai borok oma hai khlai machangya aboni bagai muito narak di ni abuku tamosa abono nang check khaidi jodi hamia sakake immediately abono muthakna ni nango abo belai khan important tekisa tam sakaro nadi khanadi kaitoni thani bomoi bonorok ni bekhawo kaimani kokno chuwi tondi abo norok no muthangai mano kaitoni kokno norok no je frungai mano norok ni bekhawo chuwi tongdi abo norok no muthangai mano a kaitoni a korok tamo tomung sitrano kibidi tomung hameno kibidi dowui joli thaikroi joli ma bai kaitoni samung khlai jagya bok borok ni bai kok hameta sadi borok ni bai gossiping ta khaidi abono a kaitoni kok nono frungjak mane neng abono khlayawui nini bekhawo kaitoni akok no chuwi toni man khangang ke abo nong muthang jagai mano abo bai neng muthang jagai mano amai ni krishon takuk te bukro kebangma borok saw samung kaham bai borok muthang jage yes okok saitono samung kaham bai borok muthang jage poitu bai ni borok muthang jago hapono a poitu tongkhangang ke sing poitu khlainai borok samung bok khlaina ni nango amo duita ke phainani nango poito tongnan bo nango tei poito ni sate a samung bo khaina nango nge jodi suni a samung rok krei joto jorono kok haimya saw joto jorono bunyo tolaw kiklai ongang ke sini thani a poito krisi a poito tongpono kuthuino poito kuthangle amo hai ingya praise the lord hallelujah am begani krishon takuk tei bukuk rong angorok no sanamu chungo english by slow to speak and slow to get angry mane kok no laita sadi jolima Pachata angdi omo bebagna limit tonga nango abono norok control khaina ni chesta klaidi abon begen norok no sanai abono control khaina ni bagi ngenge best norok ni bagi ngenge phola kathar so abon begi norok ani okok no norok khanawai tongkha ngenge salbrum brum kaitoni thani surisani je abono soyi manani abo phola kathani kaisa phan tongo o self control ni bagi abon begi norok abono tei surina nango jeno self control norok ni langmo phaina ni bagi kaito norok jotono hamari khlai tongthong amen